phainai, phatar hani phainai, Bangladesh ni phainai no chwng tini Rayo VC ni under o khoroksano chwng roi rohorkha. Omo ni tabuk police rokni yago chwng yapharkha. Tei bo omo obhijan cholai tongnai. Je paya sak jora chwng omo hai khe samung khlainai hinwi tangori khawi tiyar wngkha. Chini loge tongo block committee ni chini president borom gwnang Subudh sir, tei bo oro ni joto YTF rok tongo. Omo hai khlaiwi tini chini oro ni thanani staff rok phai sok phaijak. Ulai bono tini chwng mankha, mawi police ni thani chwng yapharkha. Bwskangni salo bo chwng omo hai khe obhijan cholainai. Je ma kaya sak jora chwng khlainai, tabuk chwng twlwi twlwi yapharwi rohorwi gari o box hai chwng yakarwi rohornai. Omono sawi social media rok, potro potrika rok, soba rok kintu gorom khalai to Bangladeshi khai to. Kintu sudu sudu kok bai ya. Jene koyek salo salo se karo chwng neta, MLA rokno nugo podre por salai. Kintu mo hai khe direct no ground no phaiwi omo hai khe chwng hai khe samung khai khe belai khe chanai. Omono se sara Bharatborsho wono cholai tongmani bisi Tripura rajyoni chwng tabuk Rayo kami Kila sub zone under o chwng omo hai khe chwng obhijan chalok tongo. Miya bo khaiwi tini bo khai, miya bo baksa kharjak, tini chwng khoroksa tikhlai thaikha. Omono ang koinai tini neta, MLA, montri rokno direct no omo phaiwi, field o phaiwi, ground o phaiwi khaidi. Chwng o mai dongo, soba rogo simi borom khaima bai wngya, hambai.